Sudhumatro koyekjon kotipoi Tipra Mothani mung nawi, Tipra Mothao tongwi, Tipra Mothani mung nawi, Tipra sawi, Tipra Mothani bumung bodnam khaiwi, othocho Tipra Mothani against o bising bising kutniti chalnai mohai virus bo tongo. Haikhe Sir David Murasing tabukbo sawino tongo je Tiprasarokni kwbangma neta petarok tongnairok je baksa buksu rang chawi tongmani Tiprasarokni manthai soktairokno, amorokno dori phla phla khe romwi tikhlai di hwnwi. Haikhe amo bongni Tipra Motha tei Bubagrani mungbo nosto khlai tongo hwnwi sakha bo. Miya YTF rok sara Tripura gwnangwi rally khai tongmani jorao sanjao bo rally khai paimani yagulo bo nogo thangwi Facebook live phaiwi o kok sakha. Khoroksa khoroknwi je neta peta haikhe leader hwnwi tongjaknairok borok Bubagra tei Tipra Mothani bumung nosto khlai tongo hwnwi. Haikhe norokbo nugwino tongna baksa buksu thai rogo haikhe kami area rogo amtwi kheno Tiprasa rokni je manthai soktai rok amtwi khe chajagwi tongmani leader pider hwnjaknai rok kwbangma je project phaimani Tiprasa rokni amo chawi tongo. Norok nukna baksa buksu o sorkarni solar light phaimani lama o rwjaknai amo bongni nok kinar rogo kaisa kusu thai rogo rwjak nukna amo lama tei bazar rokni rwnani bagwi budget phaima se amo se amtwi khlai tongo. Hwnkhe amo se amchwk chikon chikon rok se amtwi khlai tonjak hwnkhe o kotor kotor khe bwswk khe chai tongkha na. Amoni bagwino Tiprasa rokni kwbangma thaio no amtwi khe je project phaimani Tiprasa rokni hamkraini bagwi amo chajagwi tongo o khoroksa khoroknwi neta rok je kamio tongnai leader rok. Haikhe amo ani kok ya, Sir David Murasing bo khoroksa Tipra Mothani leader no, haiphano bono sawi tongo amtwi khe khoroksa khoroknwi je Tipra Mothani leader wngwi Tiprasa rokni je manthai soktai rok chawi Tipra Mothano bodnam haiya khe Bubagrani mungno tola khiklai tongmani a borok rokno jesa khe phano tikhlaina nangnai amo pura Tripura gwnangwino amo tongwi tongo hwnwi sakha. Haikhe kubui kubui ni amtwi rokno romwi tikhlaina nango hai se twma hwnmale kwbangma borok bising bising chawi Tiprasa rokni je manthai soktai rok khe riya haikhe bongni bohogo mamang da dawi kwbangma Bubagra songni mung rok kharap khlai tongo, nosto khlai tongo. Tinini sara Tripura bebi YTF bai kobokjak je bike rally, o bike rally no charwi tisana bagwi miya akhlik ni simi somosto Tripura ni YTF tei Tipra Mothani warriors rok jara hor sal samung khlaikha tei tini o jotto dula manjagwi phano jara bike rally o tini kha bai jottono no kha bai khuk bai hambai yapharo tei chini Kathalia Mirza Rajapur ni YTF block committee no bo hambai yapharo, bishesh khai chini Bonomali Debbarma, Jayanta Murasing, Komol Murasing, tei chini senior leader Ajoy Tripura, Rocky Murasing, teibo chini Rakesh Rupini, teibo chini Akhil hinthwng, Da Panchai hinthwng, Bilku hinthwng, jotto je chini, jotto chini warriors rok jottoni mung khupai khupai liya, jottono soman bhabe tini sohojogita khaima bagwino tei Anando Murasing, tei chini sub zonal chairman rok, chini Rajkishore Nuatia, tei chini Omiyo Nuatia, tei chini Ranjit Reang, jottono tini uposthit wngbaikha, pal baksa khlai. Jottono aboni bagwi khani hamjakma yapharo, karon norokni jotto sohojogitani bisingtwi tini onek din por, je onek din hinkhe bul swngnai, onek bosor por, mohai kaisa chwng kotorma bike rally khai mankha. 200 plus bike tinini wngkha, karon tini duita part khe chwng bike rally ma khaikha, baksa south side o bo chwng ma khaikha, plus chwng tei Gomoti tei Donpur side mili bo ma khaikha. Duita part, duita jaga no 200 above chini bikes phaikha, kom preparation o, kom somoi ni bisingo. Tei chini Monai Pathor ni takhuk rok jara khichuri ni bebostha khaikha, norno bo kwbangma hamjakma rwo, karon tini borok ni je utsaho, youth rok ni je utsaho ni bisingtwi sai mankha je Bubagra ni proti jothesto jonogon tei sikla rok ni somorthon tongo, hamjakma tongo. Sudhu matro koyekjon kotipoi Tipra Mothani mung nawi, Tipra Mothao tongwi, Tipra Mothani mung nawi, Tipra sawi, Tipra Mothani bumung bodnam khaiwi, othocho Tipra Mothani against o bising bising kutniti chalnai mohai virus bo tongo. O virus rokno, mohai virus kintu Mirza Kathalia ya, Somosto sara Tripura o no Santir Bazar hintong joto jaga no mohai virus tongo. Borok sudu matro Tipra Mothani mung nawi borokno humki domki rwnai, borokno thokainai, othocho phaida hwnkhe oino party ni khainai. Na borok Tipra Mothani bubagrani je Greater Tipraland ni agenda, 125th amendment ni agenda, Tiprasarno hamkrai khainani agenda bai borokni kono lena dena kwrwi. Tipra Motha phaika, orno jehetu ADC o sorkar tongo, chini montri tongo ba, aboni resource no bebohar khainai, lutei putei Tipra Mothani bungno bodnam khainai. O jaga o Tipra Mothano no walai rinai, groupism khainai, Tipra Mothano nosto khainai, borokni bwkhano swbainai mohai tongo. Mohai virus rokno jotto jaga no dakti dakti delete khaina nangnai, delete khaimaya hwnkha khe Tipra Mothani je bisingni borok kaham samung tangnai rok jotono kisa misa nosto wngnai borokni karone. Karon chwng nugwi mano Tiprasa rok nisarthe, public kintu nisarthe, sikla rok nisarthe tak bo bubagrano hamjagwi nai, bubagrano logorwi tongo. Sudu kotipoi koyekjon se Tipra Mothani nogo, pharukni nogo bes hapmani khainai, borok se nosto dongso khaina nai tongo. Aborokno bubagra ma sininai, chwngbo ma sininai, aborokni kogo phemlung phaiwi nai, daiti daiti khainai, nokni je moilano poriskar khainai, public no, public ni sarthe, Tiprasani sarthe chwng thansa khainai, kwrak khainai samung ma khailainai. Tei bwskango obossoi chwng thansa tongkha khe Tiprasani bagwi bubagra je nukmani imang, abo baithangwi Tiprasani hamkrai tei Tiprasani sal kwchwng obossoi phainai. Tei jotono ready tongbai de, bwskango Kathalia Mirza Rajapuro chini Dolly madam phainai tei TWF ni chini Kathalia Mirza Rajapurni block committee bo khawi kwlangnai, aboni bagwi joto preparation o tongbai de. Hambai tei plenary session youth rokno bo plenary session o phaina bagwi ma kobogo. 27, 28 tarikh o bubagrani bisingtwi norok swi manai tei aboni sate sate jotono koboknai. Soi soi bubagrano hamjaknai, Tiprasano hamjaknai, bubagrani bisingtwi dophano phiyokna muchungnai rokno koboknai. Panchayat level o tabuk je bikhra rokni bagwi kintu khubui important o nok. O nok nok twi kintu onnanno dol rok, bishes khe BJP rajniti thwngwi tongo sorkaro, ekoi dol, chwngbo sorkaro tongo hinphano borok kisa misa rajniti thwngo, plus panchayat secretary rok hoirani khaio. Kono hoirani wngkha khe, kono problem wngkha khe ano sadi, ang songe songe uposthit wngnai, somadhan khainai. Masa masa panchayat secretary ni khunju merini, masa masa panchayat secretary ni ang khunju merino geotagging khairinai, nangkha khe DM tubunai, SDM tubunai, BDO tubunai, geotagging khairinai, kebo bai kono onnai khaimanglak, kebo bonchito tonglak hai se, guarantee rw hai se, guarantee. Kebo kono kisu khaimanglak, hambai. Jotto tamo khe ba ano khobor ma rwnai, local ni borok jodi handle khaimaya khe ano sadi, sabono bai khe thik khaina nang. Sabono bai khe thik khaina nang, ani thani bithi tongo, bithi boknai, norok joto nok mannai, tamo khe local ni jara karjokorta rok, soi soi bubagrano hamjaknai rok, nangniya borokni kok bai ta phaidi. Tipra Motha o behe rupiya tong, behe rupiya rokni kokno bo ta nadi, karon mwswi rangchak wngwi bo Sitano khoknai phaio Rabon. Aboni bagwi mwswi rangchak wngwi bo Sitano phemlokna phaio, ar Rabon khe sonyasini rup nawi phaio. Aboni bagwi sei Rabon sonyasini rup najak tei mwswi rangchak bai ta phemlokjak di, srai srai fight khailainai.